Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Awe den Time Out nos ta bai tin nos amigo Giovanni Arends, kende ta bin for di pari pari lugar la pasa rond di mundo, prome ke el a yega Aruba kinan. Nos ta kombersá awe di e mundo di bodybuilding. Giovanni Arends nos tin awe den Time Out. Nos ta bai Time Out kortiko asina ke nos bin bek. Nos ta kombersando ku meneer Giovanni Arends. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta hunto ku nos amigo Giovanni Arends. Giovanni Montari. Red y danki pa e espacio den bo programa. Giovanni, nos a purba si mi dera cuatro biaha pa haya bo. Tabata na Europa, na Spaña, ba bai dje, bai Paraguay, dje, ba bai Brasil. Ban cuminsa cu Europa, na Spaña. Conta nos como a bai einan. Well, el a bai bon. E ta un campeonato Arnold Classic di Arnold Schwarzenegger. E nan a para hurado den den e categoria amateur y den e categoria professional. Unda ta tin un atleta Arubiano, Sharine Hengeveld, unda el a competi cu el a sali di cuatro lugar den Women's Physique. Un campeonato basta duro pasobra e campeonato ei nos ta tin por lo menos un shete shen atleta cu a competi. E evento di Arnold y ongeveer den e categoria di pro riba un 140 atleta ke men e ta algo hopi successful pa pa e campeonato di Arnold einan na Sevilla na Spaña. Awo despues di esey pa bay Paraguay. Sí, nos ta awor invitá pa para hurado na e weganan Odesur na Paraguay, unda nos ta tin disiplina di fitness ku rutina, bikini i men's physique, unda ku ta tin por lo menos un kuarenta atleta ku a kompetí pasobra kada pais ta mester hiba tres òf sinku atleta. Nos ta tin trinta i pico un competencia hopi bon organisa, hopi bon den otro. Nos ta tin un publico basta grandi. Bo mes ta ta wou nos ta gateando, drentando den e weganan aki di Odesur cu weganan Centroamericano del Caribe. Ke men asina mes un publico hopi grandi. Nos ta tin e president tambe di Odesur, tambe e ta miembro di IOC cu a bin a Asisti na e campeonato di nos sinanan, un cos cu a bay hopi supel, un stage bunita drecha, hopi hinca den, hopi bon hinca den otro, ke men nos ta hopi satisfecho cu ne. Aruba a participa? No, nos ta tin dos atleta ta prepara si pa bay, pero na ultimo momento ya, lastimamente cu nan no por a make it pa bay, pero Ya, otro biaha nos ta wak si nos por make it pa bai e weganan Centroamericano del Caribe cu ta tuma otro aña na El Salvador. Bo sa no dado momento manera bo ta manera bo ta papiando ei ta habriendo mas mas frontera pa nos atletanan. Sigur cu si. Asina mi como para hurado mirando e atletanan cu nos tabata aki hiba den mi aspecto como hurado professional nos lo haci un bon papel, nos lo ta tin un bon chance. Pasobra e atletanan ku a presensiá riba stage, Aruba lo a duna un bon bataya, sigur ku si. Pero ya, esei nos lo nos lo mustra mustra den otro kampionato ku ku ta bin den futuro, no. Despues bo bai Brazil. Konta nos di Brazil den weganan Suramerikano. Sí, esei ta un un kampionato hopi grandi. Mi por bisa mi ta hopi kontento ku Aruba ta e úniko isla ku mag tin dumei ku e weganan. Ke men bo ta wak nos bandera riba e logo, ma di tur e paisnan Sur Amerika, ke men pa mi esei ta algo hopi hopi great. Ke men pa un isla tan chikito asina i tog nos ta bataya den e paisnan grandinan. Ta di por lo menos un sinku shen pa seis shen atleta kompetí na San Paulo. Brasil, ma ma asisti na e congreso tambe di Sur America unda e president di IVB tawatinan Rafael Santonja cu tambe la invita mi awo pa e congreso mundial cu ta bay tuma aki dies dia na Santa Susana na Spaña ke men otro siman mi ta bolbe biaha bay Spaña ke men unda mi ta bay presencia campeonato mundial. I e para hurado einan tambe di biaha i tambe e Congreso Mundial ku ta bai tuma lugá ayana na Santa Susana. Mi ta imaginá mi ku den tur e biahenan i tur e kaminda ku bo bai, ba kòrda invitá e hendenan pa e evento grandi ku nos ta bai tin otro aña aki na Aruba? Sigur ku si. Nos ta hasiendo algu grandi na Aruba otro aña, Campeonato Centroamericano del Caribe ku ta bai ta sinkuenta aniversario na Aruba. Nos ta pensa di hasi fin di sèptèmber. Ma papia ku minister di deporte nos ta buskando un fecha unda ta low season ku hotelnan por ta barata i e tekinan tambe por ta barata pasobra e aña aki ku nos a hasi el na Barbados e ta basta karo ticket bastante haltu so e uniko manera pa yega na Barbados ta dor di Miami ke men asina mes nos por a trese doshen i piko atleta pero Hotel tur kos ta ta hopi karo e biahe pa Barbados ta ta claret loko mi ke men pa un atleta bo ta paga kasi 2800 florin pa un atleta bai ke men ta ta hopi plaka di Miami di Miami pa Barbados ke men nos ta proba wak nos haña un low season pa Aruba pa nos por tin un ekipo grandi atleta di tur parti Caribe ku Centro America ku por bin pa nos por duna un bon show na Aruba nos Organis'é dos biaha kaba na Aruba unda tur atleta a gosa di e kampionato na Aruba. Te ainda mi ta topa nan, nan ta puntra nos ki dia boso ta hasié na Aruba atrobe. E ultimo biaha tabata 2010. Ke men ku e 50 aniversario nos ke hasi algo hopi grandi i bo mes a yena e hotelnan di Aruba i bin ku por lo menos un sinku shen pa seis shen atleta Aruba. Televidente, laga nos a un time out kortiko asina aki, ora nos bin bek nos tin mas ke preparashon di binti 23 di Aruba Bodybuilding and Powerlifting Association. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, cambiando bida. Post. Happiness comes in packages. Prepara. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu nos amigo Giovanni Arends di Aruba Amateur Baseball, Bodybuilding and Powerlifting Association. Giovanni, ban bek riba 2023, so mi ta kere cos ta bira evento di bodybuilding, pa yo sé cuanto aña mas lo bira asina grandi. Cuanto hende boso ta expect? O boso lo ke yega? Boso lo ke yega? Nos ke surpasá 500 atleta. Ke men ku ora bon, kada atleta bin ku nan delegado, ta bin ku nan hurado, hopi di nan ta bin ku nan kasá, ku nan famianan. Ke men ta bai ta e weekend ei, fin di sèptèmber, ta bai ta hopi drùk na Aruba sigur. Ma manera mi a bisa promé, nan ta gusta Aruba, Nan ta gusta kon nan ta wòrdu tratá kinan na Aruba, nan ta gusta e beachnan, nan ta gusta e manera di yega Aruba, tin manera di tur manera bo por yega Aruba fe fe Colombia, fe fe Panama, fe Merka. Ke men tin pa akses pa yega kinanan fásil. I i nos ke hasiel na sèptèmber tambe, manera mi a bisa nos a papia ku minister di deporte Andy, anto el a bisa mi bèrdat nos ta bai chèk si na sèptèmber si ta low season na Aruba lo ta hopi bon mihó pa nos. Ku nos paya hopi mas hende bin Aruba. Fuera di esei ta bai tin kongreso, ta bai tin elekshon pa pa Centro Americano del Caribe atrobe. Komo e mester a tuma lugá e aña aki pero komo nos no tabata tin quorum na Barbados a kansel'é pa hasiel e aña e otro aña na Aruba. Ta bai tin kurso di hues internashonal. Tur eseinan ta bai tin kinan na Aruba. Ta bai ta un par un weekend hopi hopi drùk. Boso ta bai wak Aruba yena ku tur sorti atleta ta kanando rònt. Ke men e ta bai ta un kos inolvidabel pasobra 50 aña di bodybuilding den Karibe no ta joke. Pasobra awor ku nos a kabia hasi 47 aña na Sur Amerika i e otro aña ta bai ta 50 aña na den Karibe. Ke men ta bai ta algu hopi grandi pa nos den Karibe. Boso tin komo closing algu spesial pa tur e hendenan ku ta partisipá? Bon, semper tin un farewell banket, un fiesta nos ke hasi, depende na nos budget, ku bèrdat nos ke hasi algu pa pa nan nunka lubida Aruba mas, mane semper nan tin grabá den nan mente kaba, ke men hasi un fiesta di despedida, algu inolvidable, ke men algu bon. Si ta bon tambe, riba e campeonato di amateur nos ke wak si nos por habri por lo menos dos of tres campeonato professional tambe. Mi invita tres, cuatro categoria professional pa tambe asisti na nos campeonato, manera nos a haci na Barbados aña pasa. Televidente, wow, ke honor! Awe den Time Out nos a tin nos amigo Giovanni Arends ku tanto idea ku ta bai tin pa otro aña. Mi ta konsehá tur hende e siman ei ku ta bai tin bòlibel aki na Aruba, ora boso bai kana den kaya, kanda lihé. Pasobra e manera nan kita grandi, bo ta kai, bo ta dal den nan kita kai abou. No, pero lo ta, lo ta, lo ta un bunito evento si mi ta kere ku Aruba sigur sigur lo por saka kara un biaha mas den mundo internashonal. Ku gran honor awe den Time Out, nos amigo Giovanni Arends. Giovanni, masha masha danki, hopi éksito pa 2023 i nos ta konta ku bo. Thank you.